Ruy Blas, fermez la porte, ouvrez cette fenêtre. Ils dorment encore tous ici. Le jour va naître. Oh, c'est un coup de foudre. Oui, mon règne est passé. Gudiel renvoyé, disgracié, chassé. Ah, tout perdre en un jour. L'aventure est secrète encore, n'en parle pas. Oui, pour une amourette. Chose à mon âge sotte et folle, j'en conviens, avec une suivante. Une fille de rien. Séduite, beau malheur, parce que la donzelle est à la reine et vient de Neubourg avec elle. Que cette créature a pleuré contre moi et traîné son enfant dans les chambres du roi. Ordre de l'épouser, je refuse, on m'exile. On m'exile! Et 20 ans d'un labeur difficile, 20 ans d'ambition, de travaux nuit et jour. Le président haït des alcades de cour dont nul ne prononçait le nom sans épouvante. Le chef de la maison de Bazan, qui s'en vante. Mon crédit, mon pouvoir, tout ce que je rêvais, tout ce que je faisais et tout ce que j'avais. Charge, emploi, honneur, tout en un instant s'écroule, au milieu des éclats de rire de la foule. Nul ne le sait encore, monseigneur. Mais demain, on le saura. Nous serons en chemin. Je ne veux pas tomber, non. Je veux disparaître. Tu m'agrafes toujours comme on agrafe un prêtre. Tu serres mon pourpoint et j'étouffe, mon cher. Oh, mais je vais construire, et sans en avoir l'air, une sape profonde, obscure et souterraine. Chasser. D'où vient le coup, monseigneur? De la reine. Oh, je me vengerai, Gudiel, tu l'entends? Toi dont je suis l'élève, et qui depuis 20 ans m'a aidé, m'a servi dans les choses passées, tu sais bien jusqu'où vont dans l'ombre mes pensées. Comme un bon architecte au coup d'œil exercé connaît la profondeur du puits qu'il a creusé. Je pars. Je vais aller à Finlas, en Castille, dans mes états, et là, songer. Pour une fille! Toi, règle le départ, car nous sommes pressés. Moi, je vais dire un mot au drôle que tu sais, à tout hasard. Peut-il me servir? Je l'ignore. Ici, jusqu'à ce soir, je suis le maître encore. Je me vengerai, là. Comment? Je ne sais pas, mais je veux que ce soit effrayant. De ce pas, va faire nos apprêts et hâte-toi. Silence! Tu pars avec moi, va! Ruy Blas, Votre Excellence. comme je ne dois plus coucher dans le palais, il faut laisser les clés et clore les volets. Monseigneur, il suffit. Écoutez, je vous prie. La reine va passer, là, dans la galerie, en allant de la messe à sa chambre d'honneur dans 2 heures. Ruy Blas, soyez là. Monseigneur, j'y serai. Voyez-vous cet homme dans la place qui montre aux gens de garde un papier et qui passe? Faites-lui sans parler signe qu'il peut monter par l'escalier étroit. Avant de nous quitter, dans cette chambre où sont les hommes de police, voyez donc si les 3 alguazils de service sont éveillés. Seigneur, ils dorment. Parlez pas. J'aurai besoin de vous, ne vous éloignez pas. Faites le guet afin que les fâcheux nous laissent.
Ils se sont regardés. Est-ce qu'ils se connaissent? Ah, vous voilà, bandit. Oui, cousin, me voilà. C'est grand plaisir de voir un gueux comme cela. Je suis charmé. Monsieur, on sait de vos histoires. Qui sont de votre goût. Oui, des plus méritoires. Don Charles de Mira, l'autre nuit, fut volé. On lui prit son épée à fourreau ciselé et son buffle. C'était la surveille de Pâques. Seulement, comme il est chevalier de Saint-Jacques, la bande lui laissa son manteau. D'où Jésus, pourquoi? Parce que l'ordre était brodé dessus. Eh bien, que dites-vous de l'Algarade? Ah, diable, je dis que nous vivons dans un siècle effroyable. Qu'allons-nous devenir, bon Dieu, si les voleurs vont courtiser Saint-Jacques et le maître de l'heure? Vous en étiez? Eh bien oui, puisqu'il faut que je parle, j'étais là. Je n'ai pas touché votre don Charles. J'ai donné seulement des conseils. Mieux encore, la lune étant couchée, hier, Plaza Mayor, toutes sortes de gens sans coiffe et sans semelle, qui, hors d'un bouge affreux, se ruaient pêle-mêle, ont attaqué le guet. Vous en étiez? Cousin, j'ai toujours dédaigné de battre un argousin. J'étais là, rien de plus. Pendant les estocades, je marchais en faisant des vers sous les arcades. On s'est fort assommé. Ce n'est pas tout. Voyons. En France, on vous accuse, entre autres actions, avec vos compagnons à toute loi rebelle, d'avoir ouvert sans clé la caisse des gamelles. Je ne dis pas la France est pays ennemi. En Flandre! Rencontrant Don Paul Barthélemy, lequel portait à Mons le produit d'un vignoble qu'il venait de toucher pour le chapitre noble. Vous avez mis la main sur l'argent du clergé. En Flandre, il se peut bien, j'ai beaucoup voyagé. Est-ce tout? Don César, la sueur de la honte, lorsque je pense à vous, à la face me monte. Bon, laissez-la monter. Notre famille! Non, car vous seul à Madrid connaissez mon vrai nom, ainsi ne parlons pas famille. Une marquise me disait l'autre jour en sortant de l'église, quel est donc ce brigand qui là-bas, né au vent, se carre, l'œil au guet et la hanche en avant, plus délabré que Job et plus fier que Bragance, drapant sa gueuserie avec son arrogance, et qui, froissant du poing sous sa manche en haillon, l'épée à lourd pommeau qui lui bat les talons, promène d'une mine altière et magistrale, sa cape en dents de scie et ses bas en spirale. Vous avez répondu, c'est ce cher Zafari? Non, j'ai rougi, monsieur. Eh bien, la dame Harry, voilà. J'aime beaucoup faire rire les femmes. Vous n'allez fréquentant que spadassins infâmes. Des clercs, des écoliers doux comme des moutons. Partout on vous rencontre avec des janetons. Oh, lucinde d'amour, oh, douces Isabelle. Eh bien, sur votre compte, on en entend de belles. Quoi, l'on vous traite ainsi, beautés à l'œil mutin? À qui je dis le soir mes sonnets du matin? Enfin, Matalobos, ce voleur de Galice qui désole Madrid malgré notre police, il est de vos amis? Raisonnons, s'il vous plaît. Sans lui, j'irais tout nu, ce qui serait fort laid. Me voyant sans habit dans la rue en décembre, la chose le toucha. Ce fat parfumé d'ambre, le comte d'Albe, à qui l'autre mois fut volé son beau pourpoint de soie. Eh bien, C'est moi qui l'ai. Matalobos me l'a donné. l'habit du comte, vous n'êtes pas honteux. Je n'aurais jamais honte de mettre un bon pourpoint, brodé, passementé, qui me tient chaud l'hiver et me fait beau l'été. Voyez, il est tout neuf. Les poches en sont pleines de billets doux aux comptes adressés par centaines. Souvent pauvres, amoureux n'ayant rien sous la dent, j'avise une cuisine au soupirail ardent d'où la vapeur des mets aux narines me monte. Je m'assieds là, j'y lis les billets doux du comte. Et trompant l'estomac et le cœur, tour à tour, j'ai l'odeur du festin et l'ombre de l'amour. Don César, Mon cousin, tenez, trêve vos reproches. Je suis un grand seigneur, c'est vrai, l'un de vos proches. Je m'appelle César, comte de Garofa, mais le sort de folie en naissant me coiffa. J'étais riche, j'avais des palais, des domaines, je pouvais largement renter les célimènes, mais mes 20 ans n'étaient pas encore révolus que j'avais mangé tout. Il ne me restait plus de mes prospérités ou réelles ou fausses qu'un tas de créanciers hurlant après mes choses, ma foi. J'ai pris la fuite et j'ai changé de nom.
À présent, je ne suis qu'un joyeux compagnon Zafari, que en vous, nul ne peut reconnaître. Vous ne me donnez pas du tout d'argent, mon maître. Je m'en passe. Le soir, le front sur un pavé, devant l'ancien palais des comtes de TV, c'est là, depuis 9 ans, que la nuit je m'arrête. Je vais dormir avec le ciel bleu sur ma tête. Je suis heureux ainsi. Par Dieu, c'est un beau sort. Tout le monde me croit dans l'Inde, au diable, mort. La fontaine voisine a de l'eau, j'y vais boire. Et puis je me promène avec un air de gloire. Mon palais, d'où jadis mon argent s'envola, appartient à cette heure au nonce Espinola, c'est bien. Quand, par hasard, jusque-là je m'enfonce, je donne des avis aux ouvriers du nonce, occupés à sculpter sur la porte un Bacchus. Maintenant, pouvez-vous me prêter 10 écus? Écoutez-moi, Voyons à présent votre style. je vous ai fait venir, c'est pour vous être utile. César, sans enfant, riche et de plus votre aîné, je vous vois à regret vers l'abîme entraîné. Je veux vous en tirer, bravache que vous êtes. Vous êtes malheureux, je veux payer vos dettes, vous rendre vos palais, vous remettre à la cour et refaire de vous un beau seigneur d'amour. Que Zafaris s'éteigne et que César renaisse. Je veux qu'à votre gré vous puisiez dans ma caisse, sans crainte, à pleine main, sans soin de l'avenir. Quand on a des parents, il faut les soutenir, César, et pour les siens, se montrer pitoyable. Vous avez toujours eu de l'esprit comme un diable, et c'est fort éloquent ce que vous dites là. Continuez. César, je ne mets à cela qu'une condition. Dans l'instant, je m'explique. Prenez d'abord ma bourse. Ouais, ça c'est magnifique. Et je vais vous donner 500 ducats. Marquis, Dès aujourd'hui. par Dieu, je vous suis tout acquis. Quant aux conditions ordonnées, foi de brave, mon épée est à vous, je deviens votre esclave, et si cela vous plaît, j'irai croiser le fer avec Don Spavento, capitaine de l'enfer. Non, je n'accepte pas, don César, et pour cause, votre épée. Alors quoi? Je n'ai guère autre chose. Vous connaissez, et c'est en ce cas un bonheur, tous les gueux de Madrid. Vous me faites honneur. Vous entraînez toujours après vous une meute. Vous pourriez au besoin soulever une émeute, je le sais. Tout cela peut-être servira. D'honneur, vous avez l'air de faire un opéra. Quelle part donnez-vous dans l'œuvre à mon génie? Sera-ce le poème ou bien la symphonie? Commandez, je suis fort pour le charivari. Je parle à don César et non à Zafari. Écoute, j'ai besoin, pour un résultat sombre, de quelqu'un qui travaille à mon côté dans l'ombre et qui m'aide à bâtir un grand événement. Je ne suis pas méchant, mais il est tel moment où le plus délicat, quittant toute vergogne, doit retrousser sa manche et faire la besogne. Tu seras riche, mais il faut m'aider, sans bruit, à dresser, comme font les oiseleurs la nuit, un bon filet caché sous un miroir qui brille, un piège d'alouette ou bien de jeune fille. Il faut, par quelques plans terribles et merveilleux, tu n'es pas que je pense un homme scrupuleux, me venger. Vous vengez? Oui. De qui? D'une femme. Ne m'en dites pas plus. Halte là. Sur mon âme, mon cousin, en ceci, voilà mon sentiment. Celui qui, bassement et tortueusement, se venge, ayant le droit de porter une lame noble par une intrigue, homme sur une femme, et qui, né gentilhomme, agit en alboisie, celui-là, fut-il grand de Castille, fut-il suivi de 100 clairons selon les tintamarres, fut-il tout harnaché d'ordre et de chamarres, et marquis, et vicomte, et fils des anciens preux, n'est pour moi qu'un maraud sinistre et ténébreux, que je voudrais pour prix de sa lâcheté vile, voir pendre à 4 clous au gibet de la ville. César! N'ajoutez pas un mot, c'est outrage! Gardez votre secret et gardez votre argent. Wow. Je comprends qu'on vole, et qu'on tue, et qu'on pille, que par une nuit noire on force une Bastille d'assaut, la hache au poing avec 100 flibustiers, qu'on égorge estafiers, geôliers et guichetiers, tous taillant et hurlant en bandits que nous sommes, œil pour œil, dent pour dent, c'est bien, homme contre homme. Mais
doucement détruire une femme et creuser sous ses pieds une trappe et contre elle abuser, qui sait, de son humeur, peut-être hasardeuse, prendre ce pauvre oiseau dans quelque glu hideuse. Wow. Plutôt qu'arriver jusqu'à ce déshonneur, plutôt qu'être à ce prix, un riche et haut seigneur, et je le dis ici pour Dieu qui voit mon âme, j'aimerais mieux, plutôt qu'être à ce point infâme, vil, odieux, pervers, misérable et flétri, qu'un sien rongea mon crâne au pied du pilori. Cousin! Je vous bien fait. Je n'aurais nulle envie tant que je trouverais vivant ma libre vie aux fontaines de l'eau, dans les champs le grand air, à la ville un voleur qui m'habille l'hiver, dans mon âme l'oubli des prospérités mortes, et devant vos palais, monsieur, de larges portes où je puis, à midi, sans souci du réveil, dormir, la tête à l'ombre et les pieds au soleil. Adieu donc. De nous deux, Dieu sait quel est le juste. Avec les gens de cour, vos pareils dont Salluste, je vous laisse, et je reste avec mes chenapans. Je vis avec les loups, non avec les serpents. Un instant! Tenez, maître, abrégeons la visite. Si c'est pour m'envoyer en prison, faites vite. Allons! Je vous croyais, César, plus endurci. L'épreuve vous est bonne et vous a réussi. Je suis content de vous. Votre main, je vous prie. Comment? Je n'ai parlé que par plaisanterie. Tout ce que j'ai dit là, c'est pour vous éprouver, rien de plus. Ça, debout, vous me faites rêver. La femme, le complot, cette vengeance. L'heure, imagination, chimère. À la bonne heure, et l'offre de payer mes dettes, vision. Et les 500 ducats, imagination. Je vais vous les chercher. Visage de traître. Quand la bouche dit oui, le regard dit peut-être. Oui, Blas? Restez ici. Je reviens. Sur ma foi, je ne me trompais pas. C'est toi, Ruy Blas? C'est toi. Tafari, que fais-tu dans ce palais? J'y passe, mais je m'en vais. Je suis oiseau, j'aime l'espace. Mais toi, cette livrée, est-ce un déguisement? Non, je suis déguisé quand je suis autrement. Que dis-tu? Donnez-moi ta main, que je la serre, comme en cet heureux temps de joie et de misère, où je vivais sans gîte, où le jour j'avais faim, où j'avais froid la nuit, où j'étais libre, enfin. Quand tu me connaissais, j'étais un homme, encore, tous deux nés dans le peuple. Hélas, c'était l'aurore. Nous nous ressemblions au point qu'on nous prenait pour frères. Nous chantions dès l'heure où le bénet, le soir, devant Dieu, notre Père et notre Hôte, sous le ciel étoilé, nous dormions côte à côte. Oui, nous partagions tout. Puis enfin arriva l'heure triste où chacun de son côté s'en va. Je te retrouve, après 4 ans, toujours le même, joyeux comme un enfant, libre comme un bohème, toujours ce Tafari, riche en sa pauvreté, qui n'a rien eu jamais et n'a rien souhaité. Et moi, quel changement, frère, que te dirais-je? Orphelin, par pitié nourri dans un collège de science et d'orgueil. De moi, triste faveur, au lieu d'un ouvrier, on a fait un rêveur. Tu sais, tu m'as connu, je jetais mes pensées et mes vœux vers le ciel, en strophes insensées. J'opposais sans raison à ton rire moqueur. J'avais je ne sais quelle ambition au cœur. À quoi bon travailler vers un but invisible? Je marchais, je croyais tout réel, tout possible. J'espérais tout du sort. Et puis, je suis de ceux qui passent tout un jour, pensifs et paresseux, devant quelques palais regorgeant de richesses, à regarder entrer et sortir des duchesses. Si bien qu'un jour, mourant de faim sur le pavé, j'ai ramassé du pain, frère, où j'en ai trouvé, dans la fainéantise et dans l'ignominie. Oh, quand j'avais 20 ans, crédule à mon génie, je me perdais, marchant pieds nus dans les chemins, en méditation sur le sort des humains. J'avais bâti des plans, surtout une montagne de projets. Je plaignais le malheur de l'Espagne. Je croyais, pauvre esprit, qu'au monde je manquais. Ami, le résultat, tu le vois.
un laquais. Oui, je le sais. La faim est une porte basse. Et par nécessité, lorsqu'il faut qu'il y passe, le plus grand est celui qui se courbe le plus. Mais le sort a toujours son flux et son reflux. Espère. Le marquis de Finlas est mon maître. Je le connais. Tu vis dans ce palais, peut-être? Non, avant ce matin et jusqu'à ce moment, je n'en avais jamais passé le seuil. Vraiment? Ton maître, cependant, pour sa charge, il demeure. Oui, car la cour le fait demander à toute heure. Mais il a quelque part un logis inconnu, où jamais en plein jour peut-être il n'est venu, à 100 pas du palais, une maison discrète. Frère, j'habite là. Par la porte secrète, dont il a seul la clé, quelquefois, à la nuit, le marquis vient, suivi d'hommes qu'il introduit. Ces hommes sont masqués et parlent à voix basse. Ils s'enferment et nul ne sait ce qui se passe. Là, de deux noirs muets, je suis le compagnon. Je suis pour eux le maître. Ils ignorent mon nom. Oui, c'est là qu'il reçoit comme chef des alcades ses espions. C'est là qu'il tend ses embuscades. C'est un homme profond qui tient tout dans sa main. Hier, il m'a dit, il faut être au palais demain, avant l'aurore, entrer par la grille dorée. En arrivant, il m'a fait mettre la livrée. Car l'habit odieux sous lequel tu me vois, je le porte aujourd'hui pour la première fois. Espère! Espérer. Mais tu ne sais rien encore. Vivre sous cet habit qui souille et déshonore. Avoir perdu la joie et l'orgueil, ce n'est rien. Être esclave, être vil, qu'importe, écoute bien. Frère, je ne sens pas cette livrée infâme, car j'ai dans ma poitrine une hydre aux dents de flamme qui me serre le cœur dans ses replis ardents. Le dehors te fait peur, si tu voyais dedans. Que veux-tu dire? Invente! Imagine, suppose! Fouille dans ton esprit, cherche-y quelque chose d'étrange, d'insensé, d'horrible et d'inouï. Une fatalité dont on soit ébloui. Oui, compose un poison affreux, creuse un abîme, plus sourd que la folie et plus noir que le crime. Tu n'approcheras pas encore de mon secret. Tu ne devines pas? Et qui devinerait? Zafari, dans le gouffre où mon destin m'entraîne, plonge les yeux. Je suis amoureux de la reine. Ciel. Sous un dais orné du globe impérial, il est dans Aranjuez ou dans l'Esturial, dans ce palais parfois. Mon frère, il est un homme qu'à peine on voit d'en bas, qu'avec terreur on nomme, pour qui, comme pour Dieu, nous sommes égaux tous, qu'on regarde en tremblant et qu'on serre à genoux, devant qui se couvrir est un honneur insigne, qui peut faire retomber nos deux têtes d'insignes, dont chaque fantaisie est un événement qui vit seul et superbe, enfermé gravement dans une majesté redoutable et profonde, et dont on sent le poids dans la moitié du monde. Eh bien moi, le laquais, tu m'entends? Eh bien oui, cet homme-là, le roi, je suis jaloux de lui. Jaloux du roi. Eh oui, jaloux du roi. Sans doute, puisque j'aime sa femme. Oh, malheureux. Écoute, je l'attends tous les jours. Au passage, je suis comme un fou. Oh, sa vie est un tissu d'ennui à cette pauvre femme. Oui, chaque nuit j'y songe. Vivre dans cette cour de haine et de mensonges. Mariée à ce roi qui passe tout son temps à chasser. Imbécile. Un sot, vieux à 30 ans, moins qu'un homme, à régner comme un vivre inhabile. Famille qui s'en va. Le père était débile au point qu'il ne pouvait tenir un parchemin. Oh, si belle et si jeune avoir donné sa main à ce roi, Charles II. Elle, quelle misère. Elle va tous les soirs chez les sœurs du rosaire. Tu sais, en remontant la rue Hortaleza, comment cette démence dans mon cœur s'amassa. Je l'ignore, mais juge. Elle aime une fleur bleue d'Allemagne. Je fais chaque jour une lieue jusqu'à Caramanchel pour avoir de ces fleurs. J'en ai cherché partout, sans en trouver ailleurs. J'en compose un bouquet, je prends les plus jolies. Oh, mais je te dis là des choses, des folies. Puis, à minuit, au parc, royal comme un voleur, je me glisse et je vais déposer cette fleur sur son banc favori. Même hier, j'osais mettre dans le bouquet, vraiment, plein moi, frère, une lettre.
La nuit, pour parvenir jusqu'à ce banc, il faut franchir les murs du parc. Et je rencontre en haut ces broussailles de fer qu'on met sur les murailles. Un jour, j'y laisserai ma chair et mes entrailles. Trouvait-elle mes fleurs, ma lettre, je ne sais. Frère, tu le vois bien, je suis insensé. Diable, ton algarade a son danger, prends garde. Le comte d'Ognate, qu'il aime aussi, la garde, est comme un majordome et comme un amoureux. Quelques reîtres, une nuit, gardien peu langoureux, pourrait bien, frère, avant que ton bouquet se fane, te le clouer au cœur d'un coup de persigal. Mais quelle idée! Aimer la reine! Ah ça, pourquoi? Comment diable as-tu fait? Est-ce que je sais, moi? Oh, mon âme, ô démon, je la vendrai pour être un des jeunes seigneurs que de cette fenêtre je vois en ce moment, comme un vivant affront, entrer la plume au feutre et l'orgueil sur le front. Oui, je me damnerai pour dépouiller ma chaîne et pour pouvoir comme eux m'approcher de la reine avec un vêtement qui ne soit pas honteux. Mais orage! Être ainsi, près d'elle devant eux, en livrée, un laquais! Être un laquais pour elle! Ayez pitié de moi, mon Dieu. Je me rappelle, ne demandais-tu pas pourquoi je l'aime ainsi et depuis quand? Un jour. Mais à quoi bon ceci? C'est vrai, j'étais toujours connu cette manie. Parmi le Castillon ou maître à l'agonie. Demandez où, comment, quand, pourquoi. Mon sambou, je l'aime follement. Je l'aime, voilà tout. Ah, ne te fasse pas. Non, je souffre, pardonne. Ou plutôt va, fuis-moi, va-t'en frère, abandonne ce misérable fou qui porte avec effroi, sous l'habit d'un valet, les passions d'un roi. Te fuir, moi, qui n'ai pas souffert n'aimant personne, moi, pauvre grelovide où manque ce qui sonne, gueux, qui vais mendiant l'amour je ne sais où, à qui de temps en temps le destin jette un sou, moi, cœur éteint dont l'âme, hélas, s'est retirée, du spectacle d'hier, affiche déchirée. Vois-tu, pour cet amour dont tes regards sont pleins, mon frère, je t'envie, autant que je te plains. On glace. Voici l'argent. Le diable m'emporte, cette sombre figure écoutait à la porte. Ah, qu'importe après tout. Nos saluts. Merci. Vous allez suivre, alors qu'il sortira d'ici, l'homme qui compte là de l'argent. En silence, vous vous emparerez de lui. Sans violence, vous l'irez embarquer par le plus court chemin, à Dénia. Voici l'ordre écrit de ma main. Enfin, sans écouter sa plainte chimérique, vous le vendrez en mer, aux corsaires d'Afrique. 1000 piastres pour vous. Faites vite à présent. Rien n'est plus gracieux et plus divertissant que des écus à soie qu'on met en équilibre. Frère, voici ta part. Comment? Viens, prends. Sois libre. Diable! Non, c'est le cœur qu'il faudrait délivrer. Non, mon sort est ici, je dois y demeurer. Bien. Ah, je suis ta fantaisie. Es-tu fou? Suis-je sage? Dieu le sait. À peu près même air, même visage. Adieu, ta main.
Blas, Monseigneur. ce matin, quand vous êtes venu, je ne suis pas certain s'il faisait jour déjà. Pas encore, Excellence. J'ai remis au portier votre passe, en silence, et puis je suis monté. Vous étiez en manteau? Oui, Monseigneur. Personne, en ce cas, au château, ne vous a vu porter cette livrée encore? Ni personne à Madrid. C'est fort bien. Allez clore cette porte. Quittez cet habit. Vous avez une belle écriture, il me semble. Écrivez. Vous m'allez aujourd'hui servir de secrétaire. D'abord un billet doux. Je ne veux rien vous taire pour ma reine d'amour, pour Donia Praxédis, ce démon que je crois venu du paradis. Là, je dicte. Un danger terrible est sur ma tête. Ma reine seule peut conjurer la tempête en venant me trouver ce soir dans ma maison. Sinon, je suis perdu. Ma vie et ma raison et mon cœur, je mets tout à ses pieds que je baise. Un danger. La tournure, au fait, n'est pas mauvaise pour la tirer chez moi. C'est que j'y suis expert. Les femmes aiment fort à sauver qui les perd. Ajoutez, par la porte au bas de l'avenue, vous entrerez la nuit sans être reconnu. Quelqu'un de dévoué vous ouvrira. D'honneur, c'est parfait. Ah, signé. Votre nom, Monseigneur? Non pas signé César. C'est mon nom d'aventure. La dame ne pourra connaître l'écriture. Oh, le cachet suffit. J'écris souvent ainsi. Ruy Blas, je pars ce soir et je vous laisse ici. J'ai sur vous les projets d'un ami très sincère. Votre état va changer, mais il est nécessaire de m'obéir en tout. Comme en vous, j'ai trouvé un serviteur discret, fidèle et réservé. Monseigneur. Je vous veux faire un destin plus large. Où faut-il adresser la lettre? Je m'en charge. Je veux votre bonheur. Écrivez. Moi, Ruy Blas, laquais de Monseigneur le marquis de Finlas, en toute occasion, ou secrète, ou publique, m'engage à le servir comme un bon domestique. Signé de votre nom, la date, bien, donnée. On vient de m'apporter une épée. Ah, tenez, elle est sur ce fauteuil. L'écharpe est d'une soie peinte et brodée au goût le plus nouveau qu'on voit. Touchez. Que dites-vous, Ruy Blas, de cette fleur? La poignée est de Gilles, le fameux ciseleur. Celui qui le mieux creuse au gré des belles filles, dans un pommeau d'épée, une boîte à pastilles. Mettez-la donc, je veux en voir sur vous l'effet. Mais vous avez ainsi l'air d'un seigneur parfait. On vient. Oui, c'est bientôt l'heure où la reine passe. Le marquis del Basto. Souffrez qu'à votre grâce, je présente au marquis mon cousin, Don César, comte de Garofa, près de Villa-Alcazar. Ciel, taisez-vous. Monsieur, charmé. Laissez-vous faire. Saluez. J'aimais fort madame votre mère. Qui a changé. Je l'aurais à peine reconnu. 10 ans d'absence. Au fait, La voilà revenue.
Vous souvient-il, marquis, oh quel enfant prodigue, comme il vous répandait les pistoles sans digue, tous les soirs, dans ses fêtes au vivier d'Apollo, et 100 musiciens faisant rage sur l'eau, à tout moment gala, masques, concerts, fredaines, éblouissant Madrid de visions soudaines, en 3 ans ruiné. C'était un vrai lion. Il arrive de l'Inde avec le galion. Seigneur! Appelez-moi cousin, car nous le sommes. Les Bazans sont, je crois, d'assez francs gentilshommes. Nous avons pour ancêtre Inigues Divisa. Son petit-fils, Pedro de Bazan, épousa Marianne de Gore. Il eut de Marianne Jean, qui fut général de la mer Océane, sous le roi Don Philippe. Et Jean eut 2 garçons, qui, sur notre arbre antique, ont greffé 2 blasons. Moi, je suis le marquis de Finlas. Vous, le comte de Garofa. Tous 2 se valent si l'on compte. Par les femmes, César, notre rang est égal. Vous êtes Aragon, moi, je suis Portugal. Votre branche n'est pas moins haute que la nôtre. Je suis le fruit de l'une, et vous, la fleur de l'autre. Où donc m'entraîne-t-il? Vous l'expliquez fort bien. S'il est votre cousin, il est aussi le mien. C'est vrai, car nous avons une même origine, monsieur de Santa Cruz, don César. J'imagine que ce n'est pas celui qu'on croyait mort. Si fait. Il est donc revenu. Des Indes. En effet. Vous le reconnaissez? Par Dieu, je l'ai vu naître. Le bonhomme est aveugle et se défend de l'être. Il vous a reconnu pour prouver ses bons yeux. Touchez-la, mon cousin. Seigneur! On n'est pas mieux. Charmé de vous revoir. Je vais payer ses dettes. Vous ne pourrez servir dans le poste où vous êtes. Si quelque emploi de cour vaquait en ce moment, chez le roi, chez la reine. Un jeune homme charmant. J'y vais songer. Et puis, il est de la famille. Vous avez tout crédit au Conseil de Castille. Je vous le recommande. Un mien cousin, César, comte de Garofa, près de Villalcazar. Vous n'étiez pas hier au ballet d'Atalante. L'Indamir a dansé d'une façon galante. C'est très beau, comte d'Albe. Ah, j'en avais encore un plus beau, satin rose avec des rubans d'or. Matalobos me l'a volé. La reine approche. Prenez vos rangs, messieurs. Est-ce que, sans reproche, quand votre sort grandit, votre esprit s'amoindrit? Réveillez-vous, Riblas. Je vais quitter Madrid. Ma petite maison, près du pont où vous êtes, je n'en veux rien garder, hormis les clés secrètes. Riblas, je vous la donne, et les muets aussi. Vous recevrez bientôt d'autres ordres. Ainsi, faites ma volonté, je fais votre fortune. Montez, ne craignez rien, car l'heure est opportune. La cour est un pays où l'on va sans voir clair. Marchez les yeux bandés, j'y vois pour vous, mon cher. La reine! La reine, oh! Quel vertige vous gagne. Couvrez-vous, don César. Vous êtes grand d'Espagne. Et que m'ordonnez-vous, Seigneur, présentement? De plaire à cette femme et d'être son amant.
Il est parti pourtant, je devrais être à l'aise. Eh bien non, ce marquis de Finlas, il me pèse. Cet homme-là me hait, selon votre souhait. N'est-il pas exilé? Cet homme-là me hait. Votre Majesté. Vrai. Cassida, c'est étrange. Ce marquis est pour moi comme le mauvais ange. L'autre jour, il devait partir le lendemain, et comme à l'ordinaire, il vint aux belles mains. Tous les grands s'avançaient vers le trône à la file. Je leur livrais ma main, j'étais triste et tranquille, regardant vaguement dans le salon obscur une bataille au fond peinte sur un grand mur. Quand tout à coup, mon œil se baissant vers la table, je vis venir à moi cet homme redoutable. Sitôt que je le vis, je ne vis plus que lui. Il venait, à pas lents, jouant avec l'étui d'un poignard, dont parfois j'entrevoyais la lame, grave et m'éblouissant de son regard de flamme. Soudain, il se courba, souple et comme rampant. Je sentis sur ma main sa bouche de serpent. Il rendait ses devoirs. Rendons-nous pas les nôtres. Sa lèvre n'était pas comme celles des autres. C'est la dernière fois que je l'ai vu. Depuis, j'y pense très souvent. J'ai bien d'autres ennuis, c'est égal. Je me dis, l'enfer est dans cette âme. Devant cet homme-là, je ne suis qu'une femme. Dans mes rêves, la nuit, je rencontre en chemin cet effrayant démon qui me baise la main. Je vois luire son œil d'où rayonne la haine, et comme un noir poison qui va de veine en veine, souvent, jusqu'à mon cœur qui semble se glacer, je sens en longs frissons courir son froid baiser. Que dis-tu de cela? Pur fantôme, madame. Au fait, j'ai des soucis bien plus réels dans l'âme. Oh, ce qui me tourmente, il faut le leur cacher. Dis-moi, ces mendiants qui n'osaient approcher. Je sais, madame, ils sont encore là, dans la place. Tiens, jette-leur ma bourse. Oh, madame, par grâce, vous qui faites l'aumône avec tant de bonté, ne jetterez-vous rien au comte d'Ognatté? Rien qu'un mot, un vieux brave, amoureux sous l'armure, d'autant plus tendre au cœur que l'écorce est plus dure. Il est bien ennuyeux. J'en conviens, parlez-lui. Bonjour, comte. La reine est charmante aujourd'hui. Oh, le pauvre héron, près de l'eau qui le tente, il se tient. Il attrape, après un jour d'attente, un bonjour, un bonsoir, souvent un mot bien sec, et s'en va, tout joyeux, cette pâture au bec. Et toi? Pour être heureux, il suffit qu'il vous voie. Voir la reine, pour lui, cela veut dire joie. Oh, la divine boîte! Ah, j'en ai la clé, là. Ce bois de calembour est exquis. Ouvre-la. Vois, je l'ai fait emplir de reliques, ma chère. Puis je vais l'envoyer à Neubourg, à mon père. Il sera très content. Je ne veux pas penser. Ce que j'ai dans l'esprit, je voudrais le chasser. Va chercher dans ma chambre un livre. Je suis folle. Pas un livre allemand, tout en langue espagnole. Le roi chasse, toujours absent. Quel ennui. En 6 mois, j'ai passé 12 jours près de lui. Épousez donc un roi pour vivre de la sorte. Je veux sortir. Il faut, pour que la reine sorte, que chaque porte soit ouverte, c'est réglé, par un des grands d'Espagne ayant droit à la clé. Or, nul d'eux ne peut être au palais à cette heure. Mais on m'enferme donc, mais on veut que je meure. Tu chasses enfin. Je suis camerera mayor et je remplis ma charge. Allons, rêvez encore. Non, vite, un lance-quenet. À moi, toutes mes femmes, une table et jouons. Ne bougez pas, mesdames. Sa Majesté ne peut, suivant l'ancienne loi, jouer qu'avec des rois ou des parents du roi. Eh bien, faites venir ses parents. Oh, la duègne.
Dieu n'en a pas donné, madame, au roi qui règne. La reine-mère est morte. Il est seul à présent. Qu'on me serve à goûter. Oui, c'est très amusant. Casilda, je t'invite. Oh, respectable aïeul. Quand le roi n'est pas là, la reine mange seule. Le pouvoir. Oh mon Dieu, qu'est-ce que je ferai? Ni sortir, ni jouer, ni manger à mon gré. Vraiment, je meurs depuis 1 an que je suis reine. Pauvre femme, passée tous ses jours dans la gêne, au fond de cette cour insipide et n'avoir d'autre distraction que le plaisir de voir, au bord de ce marais dormante et plate, un vieux comte amoureux rêvant sur une patte. Que faire? Voyons, cherche une idée. Ah, tenez. En l'absence du roi, c'est vous qui gouvernez. Faites pour vous distraire, appelez les ministres. Ce plaisir. Avoir là 8 visages sinistres. Me parlant de la France et de son roi caduc, de Rome et du portrait de monsieur l'archiduc qu'on promène à Burgos parmi des cavalcades sous un dais de drap d'or porté par 4 alcades. Cherche autre chose. Eh bien, pour vous désennuyer, si je faisais monter quelques jeunes écuyers... Qu'est-ce que ça? Je voudrais regarder un jeune homme. Madame, cette cour vénérable m'assomme. Je crois que la vieillesse arrive par les yeux et qu'on vieillit plus vite à voir toujours des vieux. Ris folle! Il vient un jour où le cœur se reploie. Comme on perd le sommeil enfant, on perd la joie. Mon bonheur, c'est ce coin du parc où j'ai le droit d'aller seule. Oh, le beau bonheur, l'aimable endroit. Des pièges sont creusés derrière tous les marbres. On ne voit rien. Les murs sont plus hauts que les arbres. Oh, je voudrais sortir parfois. Sortir, eh bien. Madame, écoutez-moi, parlons bas. Il n'est rien de tel qu'une prison bien austère et bien sombre pour vous faire rechercher et trouver dans son ombre ce bijou rayonnant nommé la clé des champs. Je l'ai. Quand vous voudrez, en dépit des méchants, je vous ferai sortir la nuit et par la ville, nous irons. Ciel, jamais, tais-toi. C'est très facile. Que ne suis-je encore? Moi qui crains tous ces grands dans ma bonne Allemagne avec mes bons parents. Comme ma sœur et moi, nous courions dans les herbes. Et puis, des paysans passaient traînant des gerbes. Nous leur parlions. C'était charmant. Hélas, un soir, un homme vint qui dit... Il était tout en noir. Je tenais par la main ma sœur, douce compagne. Madame, vous allez être reine d'Espagne. Mon père était joyeux et ma mère pleurait. Ils pleurent tous les deux à présent. En secret, je vais faire envoyer cette boîte à mon père. Il sera bien content. Vois, tout me désespère. Mes oiseaux d'Allemagne, ils sont tous morts et puis... On m'empêche d'avoir des fleurs de mon pays. Jamais à mon oreille un mot d'amour ne vibre. Aujourd'hui, je suis reine. Autrefois, j'étais libre. Comme tu dis, ce parc est bien triste le soir. Et les murs sont si hauts qu'ils empêchent de voir l'ennui. Qu'est-ce que ce bruit? Ce sont les lavandières qui passent en chantant là-bas dans les bruyères. Cet oiseau de flamme, cet astre du jour, cette fleur de l'âme s'appelle l'amour. L'amour. Oui, celles-là sont heureuses, leur voix, leur chant me fait du mal et du bien à la fois. Ces femmes dont le chant importune la reine, qu'on les chasse. Comment? On les entend à peine. Pauvres femmes, je veux qu'elles passent en paix, madame. Par ici, le bois est moins épais. Cette fenêtre-là donne sur la campagne. Viens, tâchons de les voir. Une reine d'Espagne ne doit pas regarder à la fenêtre. Allons. Le beau soleil couchant qui remplit les vallons. La poudre d'or du soir qui monte sur la route. Les lointaines chansons que toute oreille écoute. N'existe plus pour moi, j'ai dit au monde adieu. Je ne puis même voir la nature de Dieu. Je ne puis même voir la liberté des autres. Sortez.
C'est aujourd'hui le jour des saints apôtres. Tu me quittes, madame. On veut que nous sortions. Il faut laisser la reine à ses dévotions. À ses dévotions. Et dis donc, à sa pensée. Où la fuir maintenant? Seule. Ils m'ont tous laissé. Pauvre esprit sans flambeau, dans un chemin obscur. Oh, cette main sanglante empreinte sur le mur. Il s'est donc blessé. Dieu, mais aussi c'est sa faute. Pourquoi vouloir franchir la muraille si haute? Pour m'apporter les fleurs qu'on me refuse ici. Pour cela, pour si peu s'aventurer ainsi. C'est aux pointes de fer qu'il s'est blessé sans doute. Un morceau de dentelle y pendait. Une goutte de ce sang répandu pour moi vaut tous mes pleurs. Chaque fois qu'à ce banc, je vais chercher les fleurs, je promets à mon Dieu, dont la pluie me délaisse, de n'y plus retourner. J'y retourne sans cesse. Mais lui, voilà 3 jours qu'il n'est pas revenu. Blessé, qui que tu sois, ô jeune homme inconnu, toi qui me voyant seul et loin de ceux qui m'aiment, sans me rien demander, sans rien espérer même, viens à moi sans compter les périls où tu cours. Toi qui verses ton sang, toi qui risques tes jours pour donner une fleur à la reine d'Espagne, qui que tu sois ami, dont l'ombre m'accompagne, puisque mon cœur subit une inflexible loi, sois aimé par ta mère et sois béni par moi. Oh, sa lettre me brûle, et l'autre, l'implacable, dont Salluste le sort, me protège et m'accable. En même temps qu'un ange, un spectre affreux me suit, et sans les voir, je sens s'agiter dans ma nuit pour m'amener peut-être à quelque instance suprême, un homme qui me hait près d'un homme qui m'aime. L'un me sauvera-t-il de l'autre? Je ne sais. Hélas, mon destin flotte à 2 vents opposés. Que c'est faible une reine, et que c'est peu de choses. Prions. Secourez-moi, madame, car je n'ose élever mon regard jusqu'à vous. Oh mon Dieu! La dentelle, la fleur, la lettre, c'est du feu! Vierge, astre de la mer, Vierge, espoir du martyr, aidez-moi, cette lettre, elle est là qui m'attire. Je ne veux plus la lire. Oh, reine de douceur, vous qu'à tout affligé Jésus donne pour sœur, venez, je vous appelle. Oui, je vais la relire. Une dernière fois. Après, je la déchire. Hélas, depuis un mois, je dis toujours cela. Madame, sous vos pieds, dans l'ombre, un homme est là, qui vous aime, perdu dans la nuit qui le voile, qui souffre
vers de terre amoureux d'une étoile, qui pour vous donnera son âme s'il le faut, et qui se meurt en bas quand vous brillez en haut. Quand l'âme a soif, il faut qu'elle se désaltère. Fût-ce dans du poison, je n'ai rien sur la terre. Mais enfin, il faut bien que j'aime quelqu'un, moi. Oh, s'il avait voulu, j'aurais aimé le roi, mais il me laisse ainsi, seul d'amour, privé. Du roi! Du roi, je suis sauvée. Où suis-je? Qu'elle est belle. Oh, pour qui suis-je ici? Chut, c'est un secours du ciel. Donnez vite. Merci, monseigneur. Donnez bien cette lettre. Madame, d'Alenroès, où le roi chasse. Du fond de l'âme, je lui rends grâce. Il a compris que mon ennui, j'avais besoin d'un mot d'amour qui vint de lui. Mais donnez donc. L'usage, il faut que je vous le dise. Veut que ce soit d'abord moi qui l'ouvre et la lise. Encore? Eh bien, lisez. Voyons le billet doux. Madame, il fait grand vent et j'ai tué 6 loups. Signé Carlos. Hélas. C'est tout? Oui, seigneur comte. Il a tué 6 loups. Comme cela vous montre l'imagination, votre cœur est jaloux. Tendre, ennuyé, malade, il a tué 6 loups. Si sa majesté veut. Non, c'est bien tout. Sans doute. Que faut-il donc de plus? Notre roi chasse, en route. Il écrit ce qu'il tue avec le temps qu'il fait. C'est fort bien, il écrit? Non, il dicte. En effet, ce n'est pas de sa main, rien que sa signature. Est-ce une illusion? C'est la même écriture que celle de la lettre. Oh, qu'est-ce que cela? Où donc est le porteur du message? Il est là. Ce jeune homme? C'est lui, qui l'apporte en personne. Un nouvel écuyer que sa majesté donne à la reine, un seigneur, que de la part du roi, monsieur de Santa Cruz me recommande à moi. Son nom? C'est le seigneur César de Bazan, comte de Garofa. S'il faut croire ce qu'on raconte, c'est le plus accompli gentilhomme qui soit. Bien, je veux lui parler. Monsieur! Elle me voit, elle me parle, Dieu, je tremble. Approchez, comte. Ce jeune homme écuyer, ce n'est pas là mon comte. Vous venez d'Alenroès? Oui, madame. Le roi se porte bien? Il a dicté ceci pour moi. Il était à cheval. Il a dicté la lettre à l'un des assistants. Son regard me pénètre. Je n'ose demander à qui. C'est bien, allez. Ah! Beaucoup de seigneurs étaient là rassemblés. Pourquoi donc suis-je émue en voyant ce jeune homme? Lesquels? Je ne sais point les noms dont on les nomme. Je n'ai passé là-bas que des instants fort courts. Voilà 3 jours que j'ai quitté Madrid. 3 jours? C'est la femme d'un autre. Oh, jalousie affreuse. Et de qui? Dans mon cœur, un abîme se creuse. Vous êtes écuyer de la reine. Un seul mot. Vous connaissez quel est votre service. Il faut vous tenir cette nuit dans la chambre prochaine afin d'ouvrir au roi, s'il venait chez la reine. Ouvrir au roi, moi, mais il est absent. Le roi peut-il pas arriver à l'improviste? Quoi? Qu'a-t-il? Comme il pâlit. Madame, ce jeune homme se trouve mal. Moi, non. Mais c'est singulier comme le grand air, le soleil, la longueur du chemin. Ouvrir au roi. Grand Dieu, madame, à cette main. Il est blessé, blessé. Vite faire connaissance. Mais vite, faisons-lui respirer quelque essence. Un flacon que j'ai là contient une liqueur. C'est
La même dentelle. Oh, C'est lui. sur son cœur. C'est lui. Faites, mon Dieu, qu'en ce moment je meurs. Comment vous êtes-vous blessé, c'est tout à l'heure? Non, cela s'est rouvert en route aussi, pourquoi? Vous chargez d'apporter le message du roi. Vous finirez bientôt vos questions, j'espère. Qu'est-ce que cela fait à la reine, ma chère? Puisqu'il avait écrit la lettre, il pouvait bien la porter, n'est-ce pas? Mais il n'a dit en rien qu'il eût écrit la lettre. Oh, tais-toi! Votre grâce, se trouve-t-elle mieux? Je renais. L'heure passe. Rentrons. Qu'en son logis, le comte soit conduit. Vous savez que le roi ne vient pas cette nuit. Il passe la saison tout entière à la chasse. La reine a dans l'esprit quelque chose. Oh Dieu, grâce. Ne me rendez pas fou, c'était bien sur son cœur. J'en apporterai 2 de pareille longueur. Monsieur, que signifie? En 1650, j'étais très amoureux, j'habitais à Alicante. Un jeune homme bien fait, beau comme les amours, regardait de fort près ma maîtresse et toujours passait sous son balcon devant la cathédrale, plus fier qu'un capitaine sur la barque amirale. Il avait nom Vasquez, seigneur, quoique bâtard. Je le tuai. Vers l'an 66, plus tard, Gilles, comte d'Iscola, cavalier magnifique, envoya chez ma belle appelée Angélique, avec un billet doux qu'elle me présenta, un esclave nommé Griffel de Viserta. Je fis tuer l'esclave et je tuai le maître. Monsieur? Vers l'an 80, plus tard, je crus être trompé par ma beauté, fille aux tendres façons pour Tirso Gamonal, un de ces beaux garçons dont le visage altier et charmant s'accommode d'un panache éclatant. C'est l'époque où la mode était qu'on fit ferrer ses mules en or fin. Je tuai donc Tirso Gamonal. Mais enfin, que veut dire cela, monsieur? Cela veut dire, comte, qu'il sort de l'eau du puits quand on en tire, que le soleil se lève à 4 heures demain, qu'il est un lieu désert et loin de tout chemin, commode aux gens de cœur derrière la chapelle, qu'on vous nomme, je crois, César, et qu'on m'appelle Don Gaspard Buritan Tassis Guevara, comte d'Ognate. Bien, monsieur, on y sera. Un duel. Avertissons la reine. On vous étude. S'il vous plaît de connaître un peu mes habitudes. Pour votre instruction, messieurs, je vous dirai que je n'ai jamais eu qu'un goût fort modéré pour ces godelureaux grands friseurs de moustaches, beaux damerets sur qui l'œil des femmes s'attache, qui sont tantôt plaintifs et tantôt radieux, et qui dans les maisons, faisant force clin d'yeux, prenant sur les fauteuils d'adorables tournures, viennent s'évanouir pour des égratignures. Mais je ne comprends pas. Vous comprenez fort bien. Nous sommes tous les deux épris du même lieu. L'un de nous est de trop dans ce palais. En somme, vous êtes écuyer, moi je suis majordome, droit pareil. Au surplus, je suis mal partagé. La partie entre nous n'est pas égale. J'ai le droit du plus ancien, vous le droit du plus jeune. Donc vous me faites peur. À la table où je jeûne, voir un jeune affamé s'asseoir avec des dents effrayantes, un air vainqueur, des yeux ardents, cela me trouble fort. Quant à lutter ensemble sur le terrain d'amour,
Beau chant qui toujours tremble de fadaise, mon cher. Je sais mal faire assaut. J'ai la goutte. Et d'ailleurs, ne suis point assez sot pour disputer le cœur d'aucune Pénélope contre un jeune gaillard si prompt à la syncope. C'est pourquoi, vous trouvant fort beau, fort caressant, fort gracieux, fort tendre et fort intéressant, il faut que je vous tue. Eh bien, essayez. Comte de Garoffa, demain, à l'heure où le jour monte, à l'endroit indiqué, sans témoin ni valet, nous nous égorgerons galamment, s'il vous plaît, avec épée et dague, en dignes gentilshommes, comme il sied quand on est des maisons dont nous sommes. Pas un mot de ceci, n'est-ce pas? À demain. Non, je n'ai pas du tout senti trembler sa main. Être sûr de mourir et faire de la sorte, c'est d'un brave jeune homme. On ouvre cette porte. C'est vous que je cherchais. Qui me vaut ce bonheur? Oh Dieu, rien. Ou du moins peu de choses, Seigneur. Tout à l'heure, on disait parmi d'autres paroles, Cassilda... Vous savez que les femmes sont folles. Cassilda soutenait que vous feriez pour moi tout ce que je voudrais. Elle a raison. Ma foi. J'ai soutenu que non. Vous avez tort, madame. Elle a dit que pour moi, vous donneriez votre âme, votre sang. Cassilda parlait fort bien ainsi. Et moi, j'ai dit que non. Et moi, je dis que si. Pour votre majesté, je suis prêt à tout faire. Tout? Tout. Eh bien, voyons, jurez que pour me plaire, vous ferez à l'instant ce que je vous dirai. Par le saint roi Gaspard, mon patron vénéré, je le jure, ordonnez, j'obéis ou je meurs. Bien. Vous allez partir de Madrid tout à l'heure pour porter cette boîte en bois de calembour à mon père, monsieur l'électeur de Neubourg. Je suis pris. À Neubourg? À Neubourg. 600 lieues. 550. Ayez grand soin des franges bleues, cela peut se faner en route. Et quand partir? Sur le champ. Oh, demain. Je n'y puis consentir. Je suis pris. Mais... Partez. Quoi? J'ai votre parole. Une affaire? Impossible. Un objet si frivole. Vite. Un seul jour. Néant. Car... Faites à mon gré. Non. Mais... Partez. Si... Je vous embrasserai. Je ne résiste plus. J'obéirai, madame. Dieu s'est fait homme, soit le diable s'est fait femme. Une voiture en bas est là qui vous attend. Il avait tout prévu. Page, porte à l'instant au seigneur Don César de Bazan cette lettre. Ce duel, à mon retour, il faut bien le remettre. Je reviendrai. Je vais contenter de ce pas, votre majesté. Bien. Il ne le tuera pas.
Cette fortune-là cache quelques mystères. Il a la toison d'or. Le voilà secrétaire universel, ministre et puis duc d'Olmedo. Dans 6 mois. On le serre derrière le rideau. La reine. Au fait, le roi, malade et fou dans l'âme, vit avec le tombeau de sa première femme. Il abdique, enfermé dans son escurial, et la reine fait tout. Mon cher Camporéal, elle règne sur nous et ton César sur elle. Il vit d'une façon qui n'est pas naturelle. D'abord, quant à la reine, il ne la voit jamais. Il paraît se fuir. Vous me direz non, mais comme depuis 6 mois je les guette, et pour cause, j'en suis sûr. Puis, il a le caprice morose d'habiter assez près de l'hôtel de Tormé, un logis aveuglé par des volets fermés, avec 2 laquais noirs, gardeurs de portes closes, qui, s'ils n'étaient muets, diraient beaucoup de choses. Des muets. Des muets. Tous ces autres valets restent au logement qu'il a dans le palais. C'est singulier. Il est de grande race, en somme. L'étrange, c'est qu'il veut faire son honnête homme. Il est cousin, aussi Santa Cruz l'a poussé, de ce marquis Salluste, écroulé l'an passé. Jadis, ce Don César, aujourd'hui notre maître, était le plus grand fou que la lune eût vu naître. C'était un drôle. On sait des gens qui l'ont connu, qui prit un beau matin son fond pour revenu, qui changeait tous les jours de femme, de carrosse, et dont la fantaisie avait des dents féroces, capables de manger en 1 an le Pérou. Un jour, il s'en alla, sans qu'on ait su par où. L'âge a du fou joyeux fait un sage fort rude. Toute fille de joie, en séchant, devient prude. Je le crois, homme probe. Oh, Candide Oubiliard, qui se laisse éblouir à ces probités-là. La maison de la reine, ordinaire et civile, coûte par an 664 066 ducats. C'est un pactole obscur, où, certes, on doit jeter le filet à coup sûr. Au trouble, pêche claire. Ah, ça ne vous déplaise, je vous trouve imprudent. Et parlant fort à l'aise. Feu mon grand-père, auprès du comte duc Nourri, disait « Mordez le roi, baisez le favori ». Messieurs, occupons-nous des affaires publiques. Je vous ai demandé sur la caisse aux reliques de quoi payer l'emploi d'Alcade à mon neveu. Vous m'aviez promis de nommer avant peu mon cousin, Melchior d'Elva, bailli de l'Èbre. Nous venons de doter votre fille. On célèbre encore sa noce. On est sans relâche assaillis. Vous aurez votre Alcade. Et vous, votre bailli. Messieurs les conseillers de Castille, il importe, afin qu'aucun de nous de sa sphère ne sorte, de bien régler nos droits et de faire nos parts. Le revenu d'Espagne en 100 mains est épars. C'est un malheur public, il y faut mettre un terme. Les uns n'ont pas assez, les autres trop, la ferme. Du tabac est à vous, Ubilia. L'indigo et le musc sont à vous, marquis de Priego. Camporéal perçoit l'impôt des 8000 hommes. L'Almoradi Fasgo, le sel, 1000 autres sommes, le quin du sang, de l'or, de l'ambre et du jaillet. Vous, qui me regardez de cet œil inquiet, vous avez à vous seul, grâce à votre manège, l'impôt sur l'arsenic et le droit sur la neige. Vous avez les porcs secs, les cartes, le laiton, l'amende des bourgeois qu'on punit du bâton, la dîme de la mer, le plomb, le bois de rose. Moi, je n'ai rien, messieurs. Rendez-moi quelque chose. Oh, le vieux diable! Il prend les profils les plus clairs. Excepté l'Inde, il a les îles des 2 mers. Quelle envergure! Il tient Majorque d'une griffe, et de l'autre, il s'accroche au pic de Tenerife. Moi, je n'ai rien. Il a les nez. Je devrais me plaindre bien plus tôt. Il me faut les forêts. Donnez-moi l'arsenic, je vous cède les nègres. Bon appétit, messieurs. Ô ministres intègres, conseillers vertueux, voilà votre façon de servir, serviteurs qui pillez la maison. Donc vous n'avez pas honte, et vous choisissez l'heure sombre où l'Espagne agonisante pleure. Donc vous n'avez ici pas d'autres intérêts que remplir votre poche et vous enfuir après. Soyez flétris devant votre pays qui tombe, fossoyeur qui venait le voler dans sa tombe. Et voyez, regardez, ayez quelques pudeurs.
L'Espagne et sa vertu, l'Espagne et sa grandeur, tout s'en va. Nous avons depuis Philippe IV perdu le Portugal, le Brésil, sans combattre, en Alsace, Brissac, Steinfort en Luxembourg, et toute la comté jusqu'au dernier faubourg, le Roussillon, Ormuz, Goa. 5000 lieues de côte, et Pernambouc, et les montagnes bleues. Mais voyez, du Ponant jusqu'à l'Orient, l'Europe qui vous hait, vous regarde en riant. Comme si votre roi n'était plus qu'un fantôme. La Hollande et l'Anglais partagent ce royaume. Rome vous trompe. Il faut ne risquer qu'à demi une armée en Piémont, quoique pays ami. La Savoie et son duc sont pleins de précipices. La France, pour vous prendre, attend des jours propices. L'Autriche aussi vous guette. Et l'infant bavarois se meurt. Vous le savez? Quant à vos vice-rois, Médina fou d'amour, emplit Naples d'esclandre, vos démons vend Milan, les Gagnèches perdent les Flandres. Quel remède à cela? L'État est indigent. L'État est épuisé de troupes et d'argent. Nous avons sur la mer, où Dieu met ses colères, perdu 300 vaisseaux, sans compter les galères. Et vous osez, messieurs, en 20 ans, songez-y, le peuple, j'en ai fait le compte. Et c'est ainsi, portant sa charge énorme, et sous laquelle il ploie pour vous, pour vos plaisirs, pour vos filles de joie, le peuple misérable, y compris sûr encore, a sué 430 millions d'or. Et ce n'est pas assez. Et vous voulez... Ah, j'ai honte pour vous. Au-dedans, routiers, reîtres vont battre le pays, et brûlant la moisson. L'escopette est braquée au coin de tout buisson. Comme si c'était peu de la guerre des princes, guerre entre les couvents, guerre entre les provinces, tous voulant dévorer leurs voisins éperdus. Or sûrs d'affamer sur un vaisseau perdu. Notre église, en ruine, est pleine de couleuvres. L'herbe y croît, quant aux grands, des aïeux, mais pas d'œuvre. Tout se fait par intrigue et rien par loyauté. L'Espagne est un égout où vient l'impureté de toute nation. Tout seigneur a ses gages, a 100 coupes jarrets. Je parle 100 langages, génois, sarde, flamand. Babel est dans Madrid. L'alguazil, dur aux pauvres, aux riches s'attendrit. La nuit on assassine et chacun crie. Hier on m'a volé, moi, près du pont de Tolède. La moitié de Madrid pille l'autre moitié. Tous les juges vendus, pas un soldat payé. Anciens vainqueurs du monde espagnol que nous sommes, quelle armée avons-nous? À peine 6000 hommes, qui vont pieds nus, des gueux, des juifs, des montagnards, s'habillant d'une loque et s'armant de poignards. Aussi, d'un régiment, toute bande se double, sitôt que la nuit tombe. Il est une heure trouble où le soldat douteux se transforme en larron. Matalobos a plus de troupes qu'un baron. Un voleur fait chez lui la guerre au roi d'Espagne. Hélas, les paysans qui sont dans la campagne insultent en passant la voiture du roi. Et lui, votre seigneur, plein de deuil et d'effroi, seul dans l'escurial, avec les morts qu'il foule, courbe son front pensif sur qui l'empire croule. Voilà! L'Europe, hélas, écrase du talon ce pays qui fut pourpre et n'est plus que haillon. L'État s'est ruiné dans ce siècle funeste et vous vous disputez à qui prendra le reste. Ce grand peuple espagnol, aux membres énervés, qui s'est couché dans l'ombre et sur qui vous vivez, expire dans cet antre où son sort se termine, triste comme un lion mangé par la vermine. Charles Quint, dans ces temps d'opprobre et de terreur, que fais-tu dans ta tombe, ô puissant empereur? Oh, lève-toi, viens voir. Les bons font place au pire. Ce royaume effrayant fait d'un amas d'empire. Penche, il nous faut ton bras. Au secours, Charles Quint. Car l'Espagne se meurt, car l'Espagne s'éteint. Ton globe qui brillait dans ta droite profonde, soleil éblouissant qui faisait croire au monde que le jour désormais se levait à Madrid. Maintenant, astre mort dans l'ombre s'amoindrit, lune aux 3/4 rongée et qui décroît encore et que d'un autre peuple effacera l'aurore.
Hélas, ton héritage est en proie aux vendeurs. Tes rayons, ils en font des piastres. Tes splendeurs, on les souille. Ô géant, se peut-il que tu dormes? On vend ton sceptre au poids. Un tas de nains difformes se taillent des pourpoints dans ton manteau de roi. Et l'aigle impérial qui jadis, sous ta loi, couvrait le monde entier de tonnerre et de flammes, cuit, pauvres oiseaux plumés, dans leur marmite infâme. Monsieur le duc, au nom de tous les deux, voici notre démission de notre emploi. Merci. Vous vous retirerez avec votre famille, vous en Andalousie et vous compte en Castille. Chacun dans vos états. Soyez partis demain. Quiconque ne veut pas marcher dans mon chemin peut suivre ces messieurs. Fils, nous avons un maître. Cet homme sera grand. Oui, s'il a le temps d'être. Et s'il ne se perd pas à tout voir de trop près, il sera Richelieu. S'il n'est Olivares. Un complot? Qu'est-ce ceci? Messieurs, que vous disais-je? Duc d'Olmedo, veillez, il se prépare un piège pour enlever quelqu'un de très grand de Madrid. On ne nomme pas qui, je veillerai. L'écrit est anonyme. À l'orchestre! À votre Excellence, j'annonce Monseigneur l'ambassadeur de France. À Darcourt. Je ne puis à présent. Monseigneur, le nonce impérial dans la chambre d'honneur attend votre Excellence. À cette heure? Impossible. Mon page, je ne suis pour personne visible. Le comte Guritan, qui revient de Neubourg. Page! Enseigne-lui ma maison du faubourg, qu'il me vienne trouver demain si bon lui semble. Va! Nous aurons tantôt à travailler ensemble. Dans 2 heures, messieurs, revenez. Oh, merci. Ciel. Vous avez bien fait de leur parler ainsi. Je ne puis résister, Duc. Il faut que je serre cette loyale main si ferme et si sincère. La fuir depuis 6 mois et la voir tout à coup. Vous étiez là, madame? Oui, Duc, j'entendais tout. J'étais là, j'écoutais avec toute mon âme. Je ne soupçonnais pas ce cabinet, madame. Personne ne le sait. C'est un réduit obscur que don Philippe III fit creuser dans ce mur, d'où le maître invisible entend tout, comme une ombre. Là, j'ai vu bien souvent Charles II, morne et sombre, assister au conseil où l'on pillait son bien, où l'on vendait l'État. Et que disait-il? Rien. Rien. Et que faisait-il? Il allait à la chasse. Mais vous, j'entends encore votre accent qui menace. Comme vous les traitiez d'une haute façon et comme vous aviez superbement raison. Je soulevais le bord de la tapisserie, je vous voyais. Votre œil, irrité, sans furie, les foudroyait d'éclairs et vous leur disiez tout. Vous me sembliez seul être resté debout. Mais où donc avez-vous appris toutes ces choses? D'où vient que vous savez les effets et les causes? Vous n'ignorez donc rien? D'où vient que votre voix parlait comme devrait parler celle des rois? Pourquoi donc étiez-vous comme eût été Dieu même, si terrible et si grand? Parce que je vous aime. Parce que je sens bien, moi qu'ils haïssent tous, que ce qu'ils font crouler s'écroulera sur vous. Parce que rien n'effraie une ardeur si profonde, et que pour vous sauver, je sauverai le monde.
Je suis un malheureux qui vous aime d'amour. Hélas, je pense à vous comme l'aveugle au jour. Madame, écoutez-moi. J'ai des rêves sans nombre. Je vous aime de loin, d'en bas, du fond de l'ombre. Je n'oserais toucher le bout de votre doigt et vous m'éblouissez comme un ange qu'on voit. Vraiment, j'ai bien souffert. Si vous saviez, madame, je vous parle à présent. 6 mois, cachant ma flamme, j'ai fui. Je vous fuyais, je souffrais beaucoup. Je ne m'occupe pas de ces hommes du tout. Je vous aime. Oh mon Dieu, j'ose le dire en face à votre majesté. Que faut-il que je fasse? Si vous me disiez « meurs », je mourrais. J'ai l'effroi dans le cœur. Pardonnez. Oh, parle, ravis-moi. Jamais on ne m'a dit ces choses-là, j'écoute. Ton âme, en me parlant, me bouleverse toute. J'ai besoin de tes yeux, j'ai besoin de ta voix. Oh, c'est moi qui souffrais, si tu savais, 100 fois. 100 fois depuis 6 mois que ton regard m'évite. Mais non, je ne dois pas dire cela si vite, je suis bien malheureuse. Oh, je me tais, j'ai peur. Oh, madame, achevez, vous m'emplissez le cœur. Eh bien, écoute donc. Oui, je vais tout lui dire. Est-ce un crime? Tant pis. Quand le cœur se déchire, il faut bien laisser voir tout ce qu'on y cachait. Tu fuis la reine? Eh bien, la reine te cherchait. Tous les jours, je viens là. Là, dans cette retraite, t'écoutant, recueillant ce que tu dis, muette, contemplant ton esprit qui veut, juge et résout, et prise par ta voix qui m'intéresse à tout. Va, tu me sembles bien le vrai roi, le vrai maître. C'est moi, depuis 6 mois, tu t'en doutes peut-être, qui t'ai fait par degrés monter jusqu'au sommet. Où Dieu t'aurait dû mettre, une femme te met. Oui, tout ce qui me touche, à tes soins, je t'admire. Autrefois une fleur, à présent un empire. D'abord, je t'ai vu beau, et puis je te vois grand. Oh mon Dieu, c'est à cela qu'une femme se prend. Oh mon Dieu, si je fais mal, pourquoi dans cette tombe m'enfermer comme on met en cage une colombe, sans espoir, sans amour, sans un rayon doré? Un jour, que nous aurons le temps, je te dirai tout ce que j'ai souffert. Toujours seule, oubliée, et puis à chaque instant je suis humiliée. Tiens, juge, hier encore. Ma chambre me déplaît. Tu dois savoir cela, toi qui sais tout. Il est des chambres où l'on est plus triste que dans d'autres. J'en ai voulu changer. Vois quels fers sont les nôtres. On ne l'a pas voulu, je suis esclave ainsi. Duc, il faut, dans ce but, le ciel t'envoie ici. Sauver l'État qui tremble et retirer du gouffre le peuple qui travaille. Et m'aimer. Moi qui souffre. Je te dis tout cela sans suite à ma façon, mais tu dois cependant voir que j'ai bien raison. Madame... Don César, je vous donne mon âme. Reine pour tous, pour vous, je ne suis qu'une femme. Par l'amour, par le cœur, duc, je vous appartiens. J'ai foi dans votre honneur, vous respectez le mien. Quand vous m'appellerez, je viendrai, je suis prête. Ô César, un esprit sublime est dans ta tête, sois fier, car le génie est ta couronne, à toi. Adieu. Devant mes yeux, c'est le ciel que je vois. De ma vie, ô mon Dieu, cette heure est la première. Devant moi tout un monde de lumière. Comme ces paradis qu'en songe nous voyons,
s'entr'ouvre en m'inondant de vie et de rayons. Partout en moi, hors moi, joie, extase et mystère et l'ivresse et l'orgueil et ce qui sur la terre se rapproche le plus de la divinité, l'amour dans la puissance et dans la majesté. La reine même. Oh Dieu, c'est bien vrai, c'est moi-même. Je suis plus que le roi, plus que la reine même. C'est la vie de Louis. Heureux, aimé, vainqueur, duc d'Olmedo, l'Espagne. À mes pieds, j'ai son cœur. Cet ange qu'à genoux je contemple et je nomme, d'un mot me transfigure et me fait plus qu'un homme. Donc, je marche vivant dans mon rêve étoilé. Ah oui, j'en suis bien sûr, elle m'a bien parlé, c'est bien elle. Elle avait un petit diadème en dentelle d'argent. Et je regardais même, pendant qu'elle parlait, je crois la voir encore, un aigle ciselé sur son bracelet d'or. Elle se fit à moi, m'a-t-elle dit. Pauvre ange. S'il est vrai que Dieu, par un prodige étrange, en nous donnant l'amour, voulut mêler en nous ce qui fait l'homme grand à ce qui le fait doux, moi, qui ne crains plus rien maintenant qu'elle m'aime, moi, qui suis tout puissant grâce à son choix suprême, moi, dont le cœur gonflé ferait envie au roi, devant Dieu qui m'entend, sans peur à haute voix, je le dis. Vous pouvez vous confier, madame, à mon bras comme reine, à mon cœur comme femme. Le dévouement se cache au fond de mon amour. Pur et loyal, allez, ne craignez rien. Bonjour. Mon Dieu, je suis perdu, le marquis. Je parie que vous ne pensiez pas à moi. Sa seigneurie, en effet, me surprend. Oh, mon malheur renaît, j'étais tourné vers l'ange et le démon venait. Eh bien, comment cela va-t-il? C'est te livrer? Il fallait du palais me procurer l'entrée. Avec cet habit-là, l'on arrive partout. J'ai pris votre livrée et la trouve à mon goût. Mais j'ai peur pour vous. Peur? Quel est ce mot risible? Vous êtes exilé. Voyez-vous? C'est possible. Si l'on vous reconnaît, au palais, en plein jour. Oh. Des gens heureux qui sont des gens de cour iraient perdre leur temps, ce temps qui sitôt passe, à se ressouvenir d'un visage en disgrâce. D'ailleurs, regarde-t-on le profil d'un valet? À propos, que dit-on à Madrid, s'il vous plaît? Est-il vrai que, brûlant d'un zèle hyperbolique, ici, pour les beaux yeux de la caisse publique, vous exilez ce cher Priego, l'un des grands? Vous avez oublié que vous êtes parent. Sa mère est Sandoval, la vôtre aussi, que diable, Sandoval, porte d'or à la bande de sable. Regardez vos blasons, dont César, c'est fort clair. Cela ne se fait pas entre parents, mon cher. Les loups, pour nuire aux loups, font-ils des bons apôtres? Ouvrez les yeux pour vous, fermez-les pour les autres. Chacun pour soi. Pourtant, monsieur, permettez-moi, monsieur de Priego, comme noble du roi, a grand tort d'aggraver les charges de l'Espagne. Or, il va falloir mettre une armée en campagne. Nous n'avons pas d'argent et pourtant il le faut. L'héritier bavarois penche à mourir bientôt. Hier, le comte d'Arac, que vous devez connaître, me le disait au nom de l'empereur, son maître. Si monsieur l'archiduc veut soutenir son droit, la guerre éclatera. L'air me semble un peu froid. Faites-moi le plaisir de fermer la croisée. Daignez voir à quel point la guerre est malaisée. Que faire sans argent? Excellence, écoutez, le salut de l'Espagne est dans nos probités. Pour moi, j'ai, comme si notre armée était prête, fait dire à l'empereur que je lui tiendrai tête. Oh, pardon, ramassez-moi mon mouchoir. Vous disiez? Le salut de l'Espagne. Oui, l'Espagne à nos pieds. Et l'intérêt public demande qu'on s'oublie.
À toute nation bénie qui la délie, sauvons ce peuple. Osons être grands et frappons. Ôtons l'ombre à l'intrigue et le masque au fripon. Et d'abord, ce n'est pas de bonne compagnie. Cela sent son pédant et son petit génie que de faire surtout un bruit démesuré. Un méchant million, plus ou moins dévoré, voilà-t-il pas de quoi pousser des cris sinistres? Mon cher, les grands seigneurs ne sont pas de vos cuistres. Ils vivent largement, je parle sans phébus, le bel air que celui d'un redresseur d'abus, toujours bouffi d'orgueil et rouge de colère. Mais vous voulez être un gaillard populaire, adoré des bourgeois et des marchands d'estoffes, c'est fort drôle. Ayez donc des caprices plus neufs. Les intérêts publics, songez d'abord aux vôtres. Le salut de l'Espagne est un mot creux que d'autres feront sonner, mon cher, tout aussi bien que vous. La popularité, c'est la gloire en gros sous. Rôder, dogue aboyant tout autour des gabelles. Charmant métier. Je sais des postures plus belles. Vertu, foi, probité, c'est du clinquant d'étain, c'était usé déjà du temps de Charles Quint. Vous n'êtes pas un sot. Faut-il qu'on vous guérisse du pathos? Vous têtiez encore votre nourrice, que nous autres déjà, nous avions sans pitié, gaiement, à coups d'épingle ou bien à coups de pied, crevant votre ballon au milieu des risées, fait sortir tout le vent de ces billevesées. Mais pourtant, monseigneur... Vous êtes étonnant! Occupons-nous d'objets sérieux maintenant. Vous m'attendrez demain toute la matinée chez vous, dans la maison que je vous ai donnée. La chose que je fais touche à l'événement. Gardez pour nous servir les muets seulement. Ayez dans le jardin, caché sous le feuillage, un carrosse attelé tout prêt pour un voyage. J'aurai soin des relais. Faites tout à mon gré. Il vous faut de l'argent, je vous en enverrai. Monsieur, j'obéirai. Je consens à tout faire. Mais jurez-moi d'abord dans toute cette affaire. La reine n'est pour rien. De quoi vous mêlez-vous? Oh, vous êtes un homme effrayant. Mes genoux tremblent. Vous m'entraînez vers un gouffre invisible. Oh, je sens que je suis dans une main terrible. Vous avez des projets monstrueux. J'entrevois quelque chose d'horrible. Ayez pitié de moi, il faut que je vous dise. Hélas, jugez vous-même. Vous ne le saviez pas. Cette femme, je l'aime. Ben si, je le savais. Vous le saviez? Pardieu, qu'est-ce que cela fait? Donc, il s'est fait un jeu, le lâche, d'essayer sur moi cette torture. Mais c'est que ce serait une affreuse aventure! Seigneur Dieu Tout-Puissant, mon Dieu qui m'éprouvait, épargnez-moi, Seigneur! Ah ça, mais vous rêvez? Vraiment, vous vous prenez au sérieux, mon maître? C'est bouffon! Vers un but que seul je dois connaître. But plus heureux pour vous que vous ne le pensez. J'avance, tenez-vous tranquille, obéissez! Je vous l'ai déjà dit et je vous le répète, je veux votre bonheur. Marchez, la chose est faite. Puis grand chose après tout que des chagrins d'amour. Nous passons tous par là. C'est l'affaire d'un jour. Savez-vous qu'il s'agit du destin d'un empire? Quel est le vôtre à côté? Je veux bien tout vous dire, mais ayez le bon sens de comprendre aussi, vous. Soyez de votre état. Je suis très bon, très doux. Mais que diable, un laquais d'argile humble ou choisi n'est qu'un vase où je veux verser ma fantaisie. De vous autres, mon cher, on fait tout ce qu'on veut. Votre maître, selon le dessein qu'il émeut, à son gré vous déguise, à son gré vous démasque. Je vous ai fait seigneur, c'est un rôle fantasque pour l'instant. Vous avez l'habillement complet, mais ne l'oubliez pas, vous êtes mon valet. Vous courtisez la reine ici par aventure, comme vous monteriez derrière ma voiture. Soyez donc raisonnable! Oh mon Dieu! Dieu clément, Dieu juste! De quel crime est-ce un châtiment? Qu'est-ce donc que j'ai fait? Vous êtes notre père, et vous ne voulez pas qu'un homme désespère. Voilà donc où j'en suis. Et volontairement, et sans tort de ma part, pour voir, uniquement pour voir, agoniser une pauvre victime, mon Seigneur, vous m'avez plongé dans cet abîme, tordre un malheureux cœur plein d'amour et de foi, afin d'en exprimer la vengeance pour soi. Car c'est une vengeance, oui, la chose est certaine. Et je devine bien que c'est contre la reine. Qu'est-ce que je vais faire? Allez lui dire tout. Ciel,
devenir pour elle un objet de dégoût et d'horreur, un crispin, un fourbe à double face, un effronté coquin qu'on bâtonne et qu'on chasse. Jamais je deviens fou. Oh, ma raison se confond. Oh mon Dieu, voilà donc les choses qui se font. Bâtir une machine effroyable dans l'ombre, l'armée hideusement de rouages sans nombre, puis sous la meule, afin de voir comment elle est, jeter une livrée, une chose, avaler, puis la faire mouvoir, et soudain sous la roue, voir sortir des lambeaux, tant de sang et de boue, une tête brisée, un cœur tiède et fumant, et ne pas frissonner alors qu'en ce moment on reconnaît, malgré le mot dont on le nomme, que ce lac était l'enveloppe d'un homme. Mais il est temps encore. Oh, mon Seigneur, vraiment, l'horrible roue encore, pas en mouvement. Ayez pitié de moi. Grâce, ayez pitié d'elle. Vous savez que je suis un serviteur fidèle, vous l'avez dit souvent. Voyez, je me soumets. Grâce. Cet homme-là ne comprendra jamais. C'est impatientant. Non. Abrégeons. Mon maître, gageons que vous avez mal fermé la fenêtre. Il vient un froid par là. Oh, c'est trop. À présent, je suis duc d'Olmedo, ministre tout-puissant. Je relève le front sous le pied qui m'écrase. Comment dit-il cela? Répétez donc la phrase. Ruy Blas, duc d'Olmedo, vos yeux ont un bandeau. Ce n'est que sur Bazan qu'on a mis Olmedo. Je vous fais arrêter. Je dirai qui vous êtes. Vous m'accuserez, j'ai risqué nos 2 têtes, c'est prévu. Vous prenez trop tôt l'air triomphant. Je nierai tout. Allons! Vous êtes un enfant. Vous n'avez pas de preuves. Et vous, pas de mémoire. Je fais ce que je dis et vous pouvez m'en croire. Vous n'êtes que le gant. Et moi, je suis la main. Si tu n'obéis pas, si tu n'es pas demain chez toi pour préparer ce qu'il faut que je fasse, si tu dis un seul mot de tout ce qui se passe, si tes yeux, si ton geste n'en laisse rien percer, celle pour qui tu crains, d'abord pour commencer par ta folle aventure en 100 lieux répandue, sera publiquement diffamée et perdue, puis elle recevra, ceci n'a rien d'obscur, sous cachet, un papier que je garde en lieu sûr, écrit, te souviens-t-il avec quelle écriture? Signé. Tu dois savoir de quelle signature. Voici ce que ses yeux y liront. Moi, Ruy Blas, laquais de monseigneur le marquis de Finlas, en toute occasion, ou secrète ou publique, m'engage à le servir comme un bon domestique. Il suffit. Je ferai, monsieur, ce qu'il vous plaît. On vient. Monsieur le duc, je suis votre valet.